Oke guys, pagi guys, kita akan mencampur thinner. Cara mencampur thinner cat untuk nyemprot warna cat hitam ya guys. Maaf rame karena di pinggir jalan. Ini sudah ada paku. Kita udap-udap dulu catnya guys. Udap dulu biar merata. Masukkan guys catnya ke botol, ngecek dikit. Nah, kita masukin thinner ya guys. Thinner secukupnya biar tidak kental saja. Cukupnya guys. Kita tutup, kita kocok-kocok. Pokoknya encer aja guys, encer biar gak kental. Dan perbandingannya ya secukupnya saja. Kita langsung masukkan di sini, kita langsung nyepet. Oke. Nah, kita masukkan ke sini, banyak cepetan guys. Kita tutup.